أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва гьюрметли дин къызардашларым, Аллагьу Таалагъа шюкюр болсун, макътавлар болсун, бизин бу Шагьбан ай деп айтагъан сыйлы айгъа етишдирген. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу Ражаб айны ичинде этген ибадатларыбызны, оразаларыбызны, тутгъан ва этген дуаларыбызгъа Аллагьу Таала жаваплар насип этсин. Шагьбан айны да сыйлап, сыйлы амаллар булан оьтгерип, мубарак болгъан Рамазан айгъа етишип, онда сыйлы амаллар булан оьтгермеге Аллагь сизге де, бизге де насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, бу Шагьбан ай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сыйлы айы. Бу Шагьбан деп айтагъан сёз, Шагьбан деп айтып айтылгъан деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам бу айгъа, لأنه يتشعب فيه الخير деп айта. Неге тюгюл эсе, шу айны ичинде Аллагьу Таала оьзюню къулларына уьстюнден таба бола кёп яхшылыкълар тёгеген ай, шо саялы шогъар Шагьбан деп айтып къоюлгъан деп айтгъан. Бу Шагьбан айны ичинде, къардашлар, тюрлю-тюрлю ибадатлар этмеге сыйлы бола. Тавба этмек йимик, Пайхаммаргъа салават салмакъ йимик, ораза тутмакъ йимик, жамаат намазлагъа юрюмек йимик. Дагъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны Анас ибни Малик деп айтагъан асгьабасындан эсгериле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: إن الله تعالى خلق بحرا من نور تحت العرش، ثم خلق ملكا له جناحان أحدهما بالمشرق والآخر بالمغرب، ورأسه تحت العرش ورجلاه تحت الأرض السابعة، فإذا صلى العبد علي في شهر شعبان أمر الله تعالى ذلك الملك أن يغمس في ماء الحياة، فيغمس ذلك الملك ثم يخرج منه فينقص جناحيه فيقطر من كل ريشة قطرات، فيخلق الله تعالى من كل قطرة ملكا يستغفر له إلى يوم القيامة. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисини маънасы. Пайхаммар алайгьиссалам айта: оьр болгъан Аллагь бир уллу денгиз яратгъандыр, аршны тюбюнде нурдан этилинген. Сонг Аллагьу Таала малайик яратгъандыр. О малайикни эки къанаты бардыр. Бир къанаты машрикъге етишер эди дюньяда буса, бириси къанаты магърибге етишер эди деп айта. Гюнбатыш, гюнтувушну арасын къуршар чакъы шолай уллу малайик къанатлары булангъы. Башы да о малайикни аршны тюбюнде, аякълары да етти къат топуракъны тюбюнде. Шонча уллу нурдан этилинген малайиги бар, нурдан яратылгъан малайиклер. Аллагьу Таала айта, Пайхаммар алайгьиссалам айта: Аллагьны къулу Шагьбан айны ичинде магъа бир салават салса деп айта, Аллагьу Таала буюрадыр шо малайикге Маул Гьаят деп айтагъан женнетни алдындагъы сув бар, уллу кёл бар. Дагъы шо кёлге гёмюлюп чыкъ деп айтып буюрадыр малайикге. Шо малайик де шо сувгъа гёмюлюп чыгъып йиберип, эки де къанатын къагъадыр. Къанатларындан къаркъарасы ону, къанатларындан къакъгъан заманда къаркъарасындагъы къувларындан, къаркъарасындагъы къувларындан тамчылар тамадыр деп айта. Гьар тамчыдан Аллагьу Таала малайик яратадыр. Шо малайик де Ражаб айны ичинде магъа салават салгъанлагъа къыямат гюн болгъунчагъа истигъфар этип турадыр деп айтгъан. Аллагьым, шо адамны гюнагьларындан сен геч деп айтып, Аллагьгъа дуа этедир шо малайик магъа салават салгъан адамлар саялы деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам шулай гьадис эсгере, къардашлар. Шо саялы бу айда, къардашлар, болгъанча Пайхаммарыбызгъа салаватны кёп салыгъыз. Пайхаммаргъа салават салмакъ инсанны Аллагьгъа ювукъ эте. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмакъ бу айда да, башгъа заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатын лайыкълы эте. Пайхаммаргъа кёп салават салгъан адам, Пайхаммаргъа салгъан салаваты кёп болмакъ оьлчевге, къадаргъа гёре Пайхаммаргъа ювукълугъу бола шо адамны ахыратда, къардашлар. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام أول خميس من شعبان وآخر خميس منه كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Пайхаммар алайгьиссалам айта: ким Шагьбан айны биринчи хамис гюнюнде, ахырынчы хамис гюнюнде оразасын тутса, Аллагьны уьстюне борч къаладыр шо адамны женнетге гийирме деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Айшат радияллагьу ангьа айта: «كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله عليه وسلم شعبان». Айланы арасында Пайхаммар алайгьиссаламгъа лап да сюйкюмлю ай эди шу Шаъбан ай, дей Айшат айта. Пайхаммар алайгьиссалам оьзю айтма да айта эди, дей: «شعبان جنة من النار، فمن أراد أن يلقاني فليصمه ولو ثلاثة أيام». Пайхаммар алайгьиссалам айта эди, Айшат айта: «Шаъбан бир барывдур, бекликдир, инсанны жагьаннамдан сакълайгъан. Ким шо женнетлерде мени булан ёлукъмагъа сюе буса, Шаъбан айны уьч гюнюню сама оразасын тутсун», — деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. وكان صلى الله عليه وسلم يصوم شعبان كله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёбюсю Шаъбан айны барын да оразасын тута эди деп айта. Оьзю айтма да айта эди: «يرفع الله أعمال العباد كلها في هذا الشهر». Аллагьу Таала шу айны ичинде оьзюню къулларыны этген бары да ибадатларын къабул этедир деп айта эди, дей. Ибадатланы арасында сыйлы ибадатдыр ораза. Шо ораза ибадатымны Аллагьу Таала къабул этсин деп айтып тутаман деп, Шаъбан айны барын да оразасын тута эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Бу Ражаб, Шаъбан, Рамазан, къардашлар, бу уьч де ай уллу ниъмат бизге берилген. Аллагь оьзюню рагьмусу булан бизге берген сыйлы айлар шулар. Шуланы сыйлылыгъыны гьакъындан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва алигьи ва саллам айта: «فضل رجب على سائر الشهور كفضل القرآن على سائر الكلام، وفضل شعبان على سائر الشهور كفضلي على سائر الأنبياء، وفضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله على خلقه». Ражаб айны сыйлылыгъы башгъа айланы арасында Къуран, калам, башгъа каламдан нечик сыйлы буса, шолайдыр деп айта. Шаъбан айны сыйлылыгъы башгъа айланы арасында, Пайхаммар айта, мен башгъа пайхаммарланы арасында нечик сыйлы бусам, шолайдыр деп айта. Рамазан айны сыйлылыгъы башгъа айланы арасында Есибиз Аллагь оьзю яратгъан халкъдан нечик сыйлы буса, шолайдыр деп айта. Кёп уллу маъналы гьадис, къардашлар. Шу уьч де айны сыйлылыгъы уллу зат. Инсан сыпатлап болмайгъан кюйде уллу айлар булар, къардашлар. وقال صلى الله عليه وسلم: «من صام من شعبان يوما حرم الله جسده على النار، وكان رفيق يوسف في الجنان، وأعطاه الله تعالى ثواب أيوب وداود، فإن أتم الشهر كله هون الله عليه سكرات الموت، ودفع عنه ظلمات القبر، وهون عليه سؤال منكر ونكير، وستر الله عورته يوم القيامة». Ким Шаъбан айны бир гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамны къаркъарасын жагьаннамгъа гьарам эте, женнетлерде Юсуп пайхаммарны ёлдашы бола. Аллагьу Таала шо адамгъа Айюп пайхаммаргъа да, Давут пайхаммаргъа да берген савапны бере. Амма Шаъбан айны барысын да оразасын тамам кюйде тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа жан алмагъыны агъусун енгил эте. Башгъа гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Муъмин адамгъа жан алмагъыны агъусуну оьлчевю биригизге сав тура туруп, 100 керен къылыч булан чанчса нечик авурта буса, шолай авуртадыр», — деп айта. Шо жан базарда жан алмагъыны агъусун енгил эте шу Шаъбан айны оразасын тутмакъ деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Къабуруну къарангылыгъын гери ура, Мункар-Накирни соравларына жавабын енгил эте. Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заман о адамны авратын яшыра деп айта. Авратын яшыра деген заманда женнетден уьстюне гелтирип халат да гийдирте. Авратын яшыра деген затны маънасы — дюньяда этген айыбын, яманлыгъын яшыра, Аллагь загьир этмей, шо яманлыгъы саялы гьукму этмей, шондан гечип къоя деп айтагъан маъна, къардашлар. Аллагь къабул этсин, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бу айланы оразаларын тутмагъа. وحكي عن محمد بن عبد الله الزاهدي أنه قال: مات صديقي أبو حفص الكبير، فصليت على جنازته ولم أزر قبره ثمانية أشهر، ثم قصدت زيارته ونمت الليل فرأيت متغير اللون ومصفر الوجه Мугьаммад ибн Абдиллагь Загьид деп айтагъан гиши эсгере, хабарлай. Мени бир къурдашым Абу Хафсил Кабир деп айтагъан адам оьлдю деп айта. Мен муну жаназасында намаз да къылып, муну гёмме де гёмюп, сонг муну къабуруну уьстюне 8 ай зияратгъа бармай къалдым деп айта. Сонг мен шу къурдашымны къабуруна барырман, зияратгъа барырман деп айтагъан къаст этип юхладым деп айта. Тюшюмде гёрдюм къурдашымны. О къурдашымны мен тюсю алышынып, бети саргъалып гёрдюм деп айта. Бугъар мен «Ассаламу алейкум» деп салам бердим, бу магъа саламны къайтармады дей. Мен айтдым деп айта: «Субгьаналлагь, мен сагъа салам бердим, сен неге мени саламымны къайтармайсан?» деп айтып. Бу Абу Хафс айтды: «Салам къайтармакъ ибадат, ибадатдан биз гесилгенбиз», деп айтды дей. Мен сорадым деп айта: «Сен чи бек арив, нюрлю бетли адам эдинг, арив, исбайы адам эдинг. Неге саргъалгъан бетинг? Бу къыйынлыкъ къайдан гелди сагъа?» деп сорадым деп айта. Абу Хафс айтды деп айта: «Олар мени къабургъа алып гелип салгъан заманда башлыгъыма гелип бир малайик: „Гьей, яман къарт, сен Аллагьдан уялмадынгмы шу гюнагьны этмеге, шу гюнагьны этмеге, шу яман амалны этме?“ деп айтып, мен яшавумда этген яман амалларымны айтып, магъа бетлеме башлады. Мен огъар дагъы жавап айтып да болмадым. Бары да аянлыкъгъа салынгъан заманда бары да этген яхшы амалларым. Сонг артда шо малайик магъа бир чокъмар булан, уллу тогъанакъ булан урду. Шо тогъанагъы къаркъарама тийгенде, къаркъарам от булан къуршалды», деп айтды. «Шо гьалда къабурну азабында турдум. Шо къабурну азабы, къабур мени къысды, къабургъаларым бир-бирине бармакъларым гирип гетеген кюйде. Шо азапны асары къалгъан къаркъарамда. Амма Шаъбан айны айы тувгъан заманда мен Аллагь янындан бир тавуш эшитдим: „Айюгьал малак, ирфаъ ангьул азаб“. Гьей малайик, мени азаплап турагъан малайикге къычырды деп айта оьрден табула бир тавуш. Ондан азапны гётер. Фаиннагьу агьья лайлатан мин Шаъбан фи умригьи ва сама явман мингьу. Бу гиши оьмюрюнде бир гече Шаъбан ай юхламай ибадат этген эди. Гюндюзюнде бир гюнню оразасын да тутгъан эди. Шо Шаъбан айны гьюрметинден шуну уьстюнден азапны гётер деп тавуш эшитдим дей. Аллагьу Таала мени уьстюмден азапны да гётерди. Аллагьу Таала мени гюнагьларымдан да гечди. Шо Шаъбан айны бир гечесин ибадатын этип, бир гюнюню оразасын тутмакъ себепли Аллагьу Таала магъа женнет булан сююнч берди. Муна гьали шо азапдан къутгъарылып турагъан вакътим мени деп айтды дей. Гёресиз, къардашлар, бу Шаъбан ай. Шо саялыгъа бу Шаъбан айны ичинде болгъан чакъы ибадатны кёп этмеге тарыкъ, къардашлар. Бир гече сама юхламай, Бараат гече деп айтагъан гече гележек, иншааллагь. Ражаб айыбыз сыйлы эди, ону ичиндеги Миъраж гече булан. Дагъы бу Шаъбан айыбыз сыйлы, муну ичинде Бараат гече деп айтагъан гече бар. Гележек йылда болагъан къадарланы, бизге язылгъан язывланы малайиклеге тапшурагъан сыйлы гече Бараат гече. Бараат — тазалыкъ, къутгъарылмакъ деген маъна. Ону маънасы: капирлени Аллагьу Таала женнетден тазалай, жагьаннамны борч эте. Бусурманланы буса жагьаннамдан къутгъарып, женнетни борч этеген, шолай талайлыкъ, талайсызлыкъланы гьукмусу чечилеген, шо гьукму малайиклеге тапшурулагъан гече Бараат гече. Шо Бараат гечени ишара эте мунда. Шо гечени сама гечесин юхламай ибадатын этип, гюндюзюн оразасын сама тутма тарыкъ деп. Бу гечени гьакъындан, иншааллагь, аян кюйде, еткерерли кюйде гелеген жумаларда эсгерирбиз. Бу гече болмаса да, башгъа гечелерде де бу Шаъбан айны гечелерин болгъанча аз юхлагъыз, къардашлар. Болагъанлар юхламай оьтгеригиз, гюндюзню оразаларын кёп тутугъуз. Гёресиз, къабурну азабындан шу Абул Хафсил Кабирге шу Бараат гечени, тюгюл, бу Шаъбан айны гечесин юхламагъанлыгъы, гюндюзюн оразасын тутгъанлыгъы къутгъарды шуну, къардашлар. Аллагь бизге гёрсетмесин, я Аллагь, бу къабурну азабын. Ражаб айны Аллагь берген деп айта, къардашлар, къаркъарасын тазаламакъ учун гюнагьлардан. Шаъбан айны берген юрекни тазаламакъ учун. Рамазан айны берген Аллагьу Таала ругьун тазаламакъ учун. Къаркъарасы да, юреги де, ругьу да тазалангъан адам, о адам Аллагьны валиси, сыйлы адам бола, къардашлар. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الصيام فقال: صيام شعبان تعظيما لرمضان. Пайхаммар алайгьиссаламгъа соралды деп айта Анас ибн Малик, оразаланы сыйлысы къайсыдыр деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: Шаъбан айны оразасы сыйлы оразадыр. Рамазан айгъа онгарыла туруп, Рамазан айны гьюрметинден Шаъбан айдан окъ ораза тутуп башламакъ, ол оразаланы сыйлысы деп айтды дей. Дагъы да айта Пайхаммар: «نقوا أبدانكم بصوم شعبان لصيام شهر رمضان». Сиз къаркъараларыгъызны тазалагъыз, юреклеригизни тазалагъыз Шаъбан айны оразасын тутмакъ булан, Рамазан айгъа гьазирленигиз. Шаъбан айда оразалар тутуп къаркъарагъызны, гьарам аш болдуму, гюнагь болдуму, шоланы тайдыртмакъ учун Шаъбан айда ораза тутуп, Рамазан айгъа тазаланып гьазирленигиз деп айта. «فما من عبد يصوم ثلاثة أيام من شعبان». Бир къул эгер де уьч гюн Шаъбан айны оразасын тутса, дей Пайхаммар айта. Сонг артда оразасын ачагъан заман бир нече керен магъа салават да салып, оразасын ачса, Аллагьу Таала шо къулну алда гетген гюнагьларын барысындан да гечедир. «وبارك له في رزقه», Аллагь шону рызкъысына баракатлы этедир. «وأخبرني جبريل», дагъы Жабраил малайик магъа хабарлады, дей Пайхаммар, Аллагьу Таала шу Шаъбан айны ичинде 300 рагьмуну къапусун ача деп айтып хабарлады деп айта. Башгъа заман бир рагьмусу булан Аллагь рагьму эте халкъына. Гьатта инсан болсун, жан-жанывар болсун, гьайван болсун, шу бир-биревге этеген дослукъ, ана балагъа этеген рагьму, гьайван оьзюню баласын эмдирмек йимик, эмдиргенде аягъын гётермек йимик, шо рагьмулар барысы да Аллагьны бир рагьмусу булан юрюле, къардашлар. Шаъбан айны ичинде Жабраил малайик Пайхаммарыбызгъа айта, Аллагь 300 рагьму булан рагьму этедир деп айта. Аллагьны рагьмусу барыбызгъа да тийсин, я Аллагь. Аллагь насип этсин оьзюню рагьмусун, Пайхаммарыбызны шафаатын, устазларыбызны файыз-баракатларын, шафаатларын Аллагь барыбызгъа насип этсин. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صام ثلاثة أيام من أول شعبان وثلاثة من أوسطه وثلاثة من آخره كتب الله له ثواب 70 نبيا. Ким, Пайхаммар алайгьиссалам айта, ким Шаъбан айны аввалындан уьч гюн, ортасындан уьч гюн, ахырындан уьч гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа 70 пайхаммарны савабын бередир. 70 йыл Аллагьгъа ибадат этгенни савабын бередир. Шо йылны ичинде гелеген йыл Шаъбан ай болгъунча оьлюп къалса, шо адам шагьит болуп оьледир деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. وقال عليه الصلاة والسلام: من عظم شعبان واتقى الله تعالى وعامل بطاعته وأمسك نفسه عن المعصية غفر الله تعالى ذنوبه. Ким Шаъбан айны гьюрметлесе, Шаъбан айны ичинде айрыча Аллагьдан къоркъуп, гьарамдан сакъланып, ибадат булан болса, къаркъарасын асиликден сакъласа, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечедир. وآمنه من كل ما يكون في تلك السنة من البلاء والأمراض كلها. Аллагьу Таала шо адамны гелеген Шаъбан ай болгъунча аралыкъдагъы балагьлардан, аврувлардан барысын да тазалайдыр, амин этедир деп айтгъан. Бу Шаъбан ай, къардашлар, муну гьюрметин сакълайыкъ. Бу Шаъбан айны ичинде сакъ болайыкъ. Гьаракъы мажлислер, ички мажлислер этмекден, ички сатмакъдан, гёресиз, тюкенлерде ичкилер тайып битмеген гьалда. Шу айланы гьюрметинден сама тайдыртмай шу адамлар шу гьаракъыланы. Пайхаммарны шафаатын умут этеген адам, Аллагьны рагьмусун умут этеген адам бир аз сама мунда да тербенмесе, къаст этмесе не болур дагъы, къардашлар? Къыямат гюн болгъан заманда деп айта, Аллагьны алдына алып гелир бир къулну. Огъар гелтирип йиберип, китабын ачып, оьзюню этген яман амалларын гёрсетмеге башлар. Бары да яман амалларын бугъар далиллери булан доказать этген заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: «Сен уялмаймыдынг менден шу асиликлени этмеге?» — деп айтып, бу къулгъа айып этер деп айта. Бу къул тавушун гётерип, къатты кюйде йылап йиберер деп айта, Аллагьдан уялмакъдан. Аллагьу Таала айтар деп айта: «احفظ صوتك حتى لا يسمع محمد صلى الله عليه وسلم». Тавушунгну бираз эниш эт, пайхаммар эшитмесин сени, халкъ да бары да эшитмесин сени бу айыпларынгны. Шу сени айыпларынгны дюньяда мен халкъгъа ачыкъ этмей яшыргъан эдим, бугюн де сенден гечемен мен деп айтар дей Аллагь. Булай айтгъан заманда бу гиши дагъыдан да гючлю йылап йиберер деп айта, сююнмакълыгъындан Аллагь оьзюнден гечген заманда. Муну тавушун Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам эшитип йиберип, гелип Аллагь муну янына, бу оьзюню умметиндеги адам экенин билгенде, Аллагьгъа айтар деп айта: «أنت أرحم الراحمين». Есим Аллагь, сен рагьмулучуланы да лап бек рагьму этегенисен, Аллагь. «هب لي هذا العبد», шу къулну магъа савгъат этип къой дагъы, я Аллагьым, деп пайхаммар да шафаат этер дей о ерде. Аллагьу Таала айтар деп айта: «وهبته لك ولا تحزن يا حبيبي». Аллагь айтар дей пайхаммаргъа: «Шу къулну мен сагъа савгъат этдим, гьей досум, сен пашман болма», — деп айтып, пайхаммарны Аллагь сююндюрер деп айта, къардашлар. Пайхаммарыбыз айтып тура гьадисинде: «كل أمتي يدخلون الجنة Мени умметимдеги бар халкъ женнетге гирер, إلا من أبى, женнетден гери урулгъанлар тюгюл эсе деп айта. Бу кёп эсгерилген гьадис, къардашлар. О заман асгьабалар сорай Пайхаммаргъа: «Женнетден гери урулгъанлар олар кимлердир?» — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى». Ким магъа мутиъ болса, женнетге гирер. Ким магъа асилик этсе, шо женнетден гери урулгъан адамдыр деп айта, къардашлар. Пайхаммаргъа мутиъ болмакъ, къардашлар, гьарибизге тийишли тюгюлмю? Пайхаммаргъа аси болма яраймы шу уллу айларда сама, къардашлар? Азмы Пайхаммаргъа асилик булан яшав юрютюп турагъан юртубузда адамлар? Неге биз шолагъа айтмайбыз, къардашлар? Пайхаммарны суннатымы дагъы шу гьаракълар сатмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы къызын, уланын уьйге гелгенде шу гьаракълар да салып, музыкалар тутмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы бир аз зат саялгъа юрек тутуп йыллар булан бирев-биревге сёйлемей турмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы, къардашлар, межитде боп-бош къалмакълыкъ, межит жамаатгъа юрюмей къоймакълыкъ? Шу Пайхаммарны суннатлары тюгюл. Пайхаммарны суннаты межитге де бармакъ, Пайхаммарны суннаты зикру мажлислеге де бармакъ, Пайхаммарны суннаты гьарамдан да сакъланмакъ. Пайхаммарны суннатын юрютген адамгъа, къардашлар, шу аз заманлыкъ дюньябызда шу Пайхаммарны суннатын къатты юрютсек, бизге Пайхаммар бютюнлюк эте, къардашлар. Пайхаммар бизин этген аз-маз гюнагьларыбыздан Аллагьны алдында шафаат этип къутгъарагъан адамлар. Шо саялы, гьюрметли дин къардашларым, эс табыгъыз, къызларыгъызны арив гийиндиригиз, яшларыгъызны мадрасагъа йиберигиз, Пайхаммарны суннаты. Къатынгишиге шу бетден де, эки де къолун шу бувунларындан да къайры ачылмакъ гьарам. Шо Пайхаммарны суннаты тюгюл, бегитмек Пайхаммарны суннаты. Къатынгишилеге шарбал гиймек гьарам. Аллагьны налаты болсун, لعن الله الرجال المتشبهين بالنساء деп айта Пайхаммар. والنساء المتشبهين بالرجال деп айта. Аллагьны налаты болсун къатынгишиге ошагъан эргишиге, эргишиге ошагъан къатынгишиге деп айтгъан. Шарбал гиймек эргишини формасы. Къатынлагъа къоймагъыз къызларыгъызгъа шарбалны. Уялабыз орамгъа чыгъып юрюме, къардашлар, сизин къызларыгъыздан. Шоланы жыйыгъыз, ярай буса. Шу айлар сама рагьму геле, малайиклер геле. Ягъари, авраты ачылгъан къатынгиши бар ерге рагьматны малайиги гелмей чи, къардашлар. Ожагъыгъызда шо чачав тулайлар йимик шо чачып тутларына айланагъан шо къатынгишилерден сиз ялкъмагъанмысыз, къардашлар? Сонг эргишилеге де айтма сюемен. Къатынланы мини юбкалардан ялкъгъан эдик, къардашлар. Эргишилер гийме башлап тура шо къысгъа, аны, шо шортиклени. Эргишиге де гьарам, шо къатынгиши гийген мини юбка да, шо гийген шортик де теппе-тенг, къардашлар. Нормальный эркек шо тутларын, къап-къара аякъларын ачып, къысгъа затлар, трусалар гийип айланагъан болуп бара эргишилер. Я къайда барасыз, эй эркеклер? Мен-мен деп турагъан эргишилеге къарасанг, шону гийип айлана. Алагъулла трусалар гие эркеклер. Эргишиге гиндикни де, тобукъну да арасын ачмакъ гьарам. Банида буса да, денгизде буса да, уьйде буса да, орамда буса, эргиши эргишиге шу гиндикни де, тобукъну да арасына къарамакъ гьарам. Къатынгишиге чи къайдан ярасын? Эргиши эргишиге къарамакъ гьарам, къардашлар. Дохтур болуп, бир узру болуп къарап къойса тюгюл эсе. Эркеклер, эркеклигигизни сиз юрютюгюз. Сиз эркеклигигизни юрютмеген саялы тюгюлмю къатынлар бузулуп барагъан? Юрютюгюз, аявлу дин къардашлар. Бизин аталарыбыз юрюмей эди. Бир орус адам, туристлер гелип йиберсе Магьачкъалагъа, шу шортиклени гийип, затдагъы, зоопаркдагъы маймунгъа йимик къарай эди бар халкъ шогъар. Сиз къайда етишип барасыз, къардашлар? Нормальный гийинигиз. Гёргенде айтыгъыз, айып этигиз, шу не зат уьстюнге гийген? Шарбал гий деп айтып, уллулар айта туругъуз. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь Пайхаммарны суннатын, Аллагь салгъан шариатны юрютме Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум.